Halo guys, hari ini hari Selasa. Mau melaut sih, tapi keadaan cuaca lagi badai, lagi angin badai. Di sana ada aktivitas para nelayan yang mau keluar cuma nggak jadi, akhirnya perahunya ditarik ke darat. Cuaca hari ini angin kencang, anginnya sekitar 15 sampai 20 knot, kencang sekali. Lagi badai ini. Saya berada di pelabuhan Wedak. Ini kapal rusak yang saya naikin. Rusak semua. Dalam kapal saja mau melayang. Oke guys, nantikan video saya selanjutnya, jalan-jalan anak kampung. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.